א גוט מועד, טייערע חברים, ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים, דף ק"ו עמוד א'. לאמיר אנהייבן צען שורות פון אויבן. תנו רבנן. זכור את יום השבת לקדשו, די תורה זאגט אונז, דערמאן דעם שבת לקדשו, אים צו דערהייליגן. איז אויף דעם זאג איך א ברייתא, די ברייתא לערנט פון דעם, זכרהו על היין, געדענק דעם שבת על היין, דאס הייסט גיי מאכן קידוש אויף וויין. אין לי אלא ביום, ווייס איך יעצט נאר ביום, בלילה מנין, פון ווי ווייס איך אז ביינאכט האב איך אויך א חיוב צו מאכן קידוש, תלמוד לומר, זכור את יום השבת לקדשו. דאס איז די ברייתא, און בעצם דארף מען דא פארשטיין וואס די ברייתא וויל, וואס די ברייתא זאגט, און דאס וואס די גמרא גייט יעצט צונעמען. אבער די ערשטע זאך איז געשטאנען אין די ברייתא, זכרהו על היין, אז דו גייסט אים געדענקן, ווי אזוי דארף איך אים געדענקן על היין? לכאורה ווי, וויין? ווי קומט דא אריין וויין? די תורה זאגט נישט קיין ווארט פון וויין. נאר ווי תוספות ברענגט שוין צוויי פסוקים, א פסוק אין ישעיה ווי די פסוק זאגט זכרו כיין לבנון, אדער א פסוק אין שיר השירים וואס שטייט דארטן נזכירה דודיך מיין מישרים אהוביך. זעה איך פון דארטן פון דעם פסוק אז איך דערמאן עפעס דערמאך איך עס מיט וויין. איז על כל פנים פרעגט די גמרא יעצט, לאמיר דא פארשטיין די ברייתא, לאמיר עס צונעמען און פארשטיין וואס זאגט די ברייתא, און זאגט די גמרא אזוי, דו האסט א שאלה בלילה מנין? דו האסט א שאלה פון ווי ווייס איך ס'קומט אריין שבת, פרייטאג צו נאכט ווי אזוי ווייס איך איך מאך קידוש? דאס הייסט אזוי, בייטאג דאס פארשטייסטו, ביינאכט האסטו א שאלה פון ווי ווייס איך מאך איך קידוש? פרעג איך דיך איין מינוט, אדרבה, עיקר קדושה בלילה הוא קדוש, ווען איז די צייט צו גיין מאכן קידוש, ווען איז פשוט אז איך דארף מאכן קידוש, איז פרייטאג צו נאכט ביינאכט, דכי קדיש תחילת יומא בעי לקדושי, אז דו גייסט מאכן קידוש, ווען איז די צייט וואס פאסט צו גיין מאכן קידוש, דאס איז די צייט ווען די שבת קומט אריין, ווען קומט די שבת אריין בייטאג? אויב אזוי וואס הייסט דיין שאלה איז ווי ווייס איך ביינאכט מאך איך קידוש און בייטאג פארשטייסטו? פארקערט, ביינאכט וואלט איך געזאגט דאס איז פשוט אז מען מאכט קידוש, דאס איז די צייט וואס די שבת קומט אריין, דעמאלס פאסט צו מאכן קידוש. בייטאג, אקעי דא האב איך א שאלה. און נאך מער ותו, בלילה מנין, די שאלה אין די ברייתא איז בלילה מנין, תלמוד לומר זכור את יום, קומסטו מיר ברענגען א פסוק זכור את יום, דאס הייסט אזוי, תנא מהדי עלילא, איך זוך, ווי ווייס איך ביינאכט דארף איך מאכן קידוש, וקא נסיב ליה קרא דיממא, קומסטו מיר ברענגען א פסוק וואס די פסוק זאגט מיר זכור את יום, איך זוך א זאך פאר ביינאכט, קומסטו מיר זאגן ווייסט וואס, זכור את יום בייטאג. איז פאר דעם זאגט די גמרא, לכאורה די גאנצע ברייתא דארף מען דא פארשטיין, ווייל ביינאכט באמת וואלט געדארפט זיין פשוט אז דאס איז א צייט צו מאכן קידוש, און בייטאג פארקערט וואלט איך געדארפט פארשטיין וואס די מקור מוז איך יא מאכן קידוש צו נישט. איז ענטפערט די גמרא ביסטו גערעכט, נאר הכי קאמר, זכור את יום השבת לקדשו זכרהו על היין בכניסתו, זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר זכור את יום השבת לקדשו, נעם דעם שבת און דו דארפסט אים געדענקן, דו דארפסט אים מקדש זיין, ווען איז דאס? פארשטייט זיך ביינאכט, ווייל דאס איז די צייט וואס די שבת קומט אריין. אין לי אלא בלילה, וואלט איך געמיינט נאר ביינאכט דארף מען מאכן קידוש, בייטאג דארף איך גארנישט מאכן. אויף דעם פרעג איך דיר ביום מנין, איז דא בייטאג עפעס א אסמכתא, עפעס אויך עפעס א פשט אז איך זאל גיין מאכן קידוש בייטאג? אויף דעם זאג איך דיר יא, ס'איז דא א אסמכתא אויף דעם, תלמוד לומר, זכור את יום השבת, די תורה זאגט מיר זכור את יום, פארוואס רופסטו עס יום השבת? כדי צוצולייגן זאלסטו וויסן, בייטאג איז אויך דא עפעס א געדאנק פון קידוש. פרעגט די גמרא, ביום מאי מברך, אקעי זייער פיין, אבער וועלכע ברכה מאך איך בייטאג? דאס הייסט אונז האבן דאך פריער געלערנט אויפן פריערדיגן דף, אז ביינאכט דערמאנט מען שבת מיט יום טוב ביי קידוש און ביים בענטשן, בייטאג דערמאנט מען עס נאר ביים בענטשן, מען זאגט רצה, מען זאגט יעלה ויבוא פאר יום טוב. איז פרעג איך דיר, אויב ברענגסטו מיר יעצט אז בייטאג איז אויך דא עפעס א מצוה פון קידוש, אויב אזוי מאי מברך, וואס גיי איך בענטשן דא, וואס איז מיין ברכה, ווי אזוי מאך איך דאס? אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רב יהודה, בורא פרי הגפן, די ברכה וואס דו טוסט איז פשוט בורא פרי הגפן, דאס הייסט דער קידוש וואס איך מאך איז נישט קיין עכטיגער קידוש צו מקדש זיין דעם שבת, די שבת האסטו שוין מקדש געווען, דאס איז געווען דער קידוש וואס דו האסט געמאכט ביינאכט, וואס דו מאכסט יעצט איז פשוט ווי דער רשב"ם רופט עס אן, אדער אלס כבוד שבת, אלס שירה, דאס הייסט איך האב א שבת'דיגע סעודה, וויל איך דאך מאכן עפעס א היכר צו ווייזן ס'איז א שבת סעודה, ס'איז נישט סתם עפעס א קומט די משפחה צוזאמען פארברענגט דא, ס'איז א שבת סעודה, ס'איז עפעס מער ווי דאס. פאר דעם גיי נעמען א גלעזל, אויף דעם גייסטו מאכן א גפן, צו ווייזן, דאס איז מיין שבת'דיגע סעודה, א שירה וואס איך געב צום באשעפער, אבער נישט קיין קידוש, כאילו מיט דעם וואס איך גיי יעצט מקדש זיין דעם טאג. דערציילט די גמרא א מעשה, רב אשי איקלע למחוזא, רב אשי איז געקומען צו די שטאט מחוזא, אמרי ליה, האט מען אים געזאגט שבת אינדערפרי, ליקדש לן מר קידושא רבה, זאל דער האר אונז גיין מאכן קידושא רבה, ער האט פארשטאנען, קידושא רבה? וואס מיינט דאס קידושא רבה? הוו ליה, מען האט אים געגעבן א כוס, און ער האט נישט געוואוסט וואס וויל מען האבן פון אים, ווי אזוי מאכט דער ציבור דא קידושא רבה? איך ווייס נארמאל בייטאג מאכט מען א גפן, אבער קען זיין זיי רופן עס קידושא רבה, זיי מיינען אפשר, אדער זייער מנהג איז אפשר, אז בייטאג מאכט עפעס א לענגערע קידוש, מען זאגט עפעס מער. ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון. סבר, מאי ניהו קידושא רבה, האט ער געקלערט, וואס איז דער קידושא רבה, וואס קען עס מיינען? אמר האט ער געזאגט אזוי, מכדי כל הברכות כולן בורא פרי הגפן אמרי ברישא. ווען מען מאכט נאר הגפן, ווען מען מאכט נאר קידוש, הייב איך אייביג אן מיט הגפן. דאס הייסט, גיין זאגן יעצט הגפן, מיט דעם קען איך גארנישט פאלש מאכן. קען זיין נאכן הגפן עקספעקטן זיי עפעס מער. איז וואס טוט ער? האט ער געזאגט אזוי, אמר בורא פרי הגפן ואגיד ביה, האט ער געזאגט בורא פרי הגפן, און האט ער געשלעפט אבער דעם סוף פון די ברכה, און האט געוואלט זען וואס די ריעקשאן פון די מענטשן וואס זיצן דארטן, אזוי אסאך מאל מ'זעט ביי א קידוש, מענטשן זיצן ארום דארטן, און קוים מ'ענדיגט קידוש, יענער הייבט שוין אן צו עסן, האט ער אויסגעשלעפט זיין סוף ברכה, און האט געוואלט זען וואס די ריעקשאן איז דארט פון די מענטשן. חזייה לההוא סבא דגחין ושתי, האט ער געזען דארטן איינער וואס האט זיך איבערגעבייגט און האט אנגעהויבן צו טרינקן, דאס הייסט ער האט געזען אז יענער האט עקספעקט, ער האט געווארט אויפן ענד פון די ברכה, און גלייך איז ער געגאנגען טרינקן. האט ער פארשטאנען, אה, דער קידושא רבה וואס זיי רופן עס קידושא רבה, איז עס נישט פשט זיי לייגן עפעס צו, אוודאי מיינט קידושא רבה אזוי ווי אונז פארשטייען מיר נארמאל בייטאג זאג איך נאר בורא פרי הגפן. וואס רופן זיי עס קידושא רבה, כאילו דאס איז די ברכה וואס מען זאגט אסאך מאל, יעדע קידוש זאג איך אייביג בורא פרי הגפן, האט מען עס אנגערופן קידושא רבה. קרי אנפשיה האט ער געזאגט אויף זיך, החכם עיניו בראשו. אמרו בני רב חייא האט בני רב חייא געזאגט, מי שלא הבדיל במוצאי שבת, איינער וואס מוצאי שבת האט נישט געמאכט קיין הבדלה, מבדיל והולך בכל השבת כולו, קען ער די גאנצע וואך גיין מאכן הבדלה. פרעגט די גמרא איין מינוט, א גאנצע וואך? וואס? פון מוצאי שבת ביז נעקסטע שבת קען איך גיין מאכן הבדלה? ועד כמה? ביז ווי ווייט? ביז ווי לאנג קען איך גיין מאכן הבדלה? אמר רב זירא זאגט רב זירא, עד רביעי בשבת, ביז מיטוואך, דאס הייסט עד ולא עד בכלל, דאס הייסט זונטאג, מאנטאג, דינסטאג קענסטו נאך גיין מאכן הבדלה, מיטוואך, יעצט קענסטו שוין נישט מאכן קיין הבדלה. זאגט די גמרא כי הא דיתיב רב זירא קמיה דרב אסי, ואמרי לה רב אסי קמיה דרבי יוחנן, ויתיב וקאמר, לענין גיטין, לענין גט איז דא די זעלבע געדאנק. א מענטש וואס זאגט פאר זיין פרוי, הרי זה גיטך, איך געב דיך דיין, איך געב דיך דיין גט, אבער דו דארפסט מיר צאלן עפעס, דארפסט מיר צאלן א זוז, און די זוז וויל איך זאלסט מיר געבן ביז נאך שבת. אדער איך געב דיר צייט ביז פאר שבת. וויפיל צייט האט ער? אויף דעם זאגט די ברייתא אזוי, חדא בשבתא, תרי ותלתא, בתר שבתא. זונטאג, אדער מאנטאג אדער דינסטאג, דאס הייסט נאך נאך שבת. דאס הייסט אויב ער מאכט מיט זי א תנאי, האט זי צייט ביז זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, ווייל דאס הייסט אלעס נאך נאך שבת. אויב זאגט ער ווילאנג דו געסט מיר פאר שבת, איז ארבעה וחמישה מעלי יומא, קמי שבתא. ווי לאנג דו גייסט מיר נאך געבן מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג, דאס הייסט נאך אלעס פאר שבת, איז זעה איך דא דעם זעלבן געדאנק אז זונטאג מאנטאג דינסטאג דאס הייסט אלעס נאך נאך שבת, פארדעם דאס נאך אלס א צייט וואס דו קענסט מאכן הבדלה. דאס איז פשוט יעצט דו גייסט מאכן הבדלה זונטאג אדער מאנטאג, קיין בשמים גייסטו זיכער נישט נעמען, ווייל די גאנצע געדאנק פון בשמים אזוי האב איך שוין פריער געזאגט, איז פשוט צו באגלייטן נשמה יתירה, דאס האב איך נאר מוצאי שבת, איז דאס איז קלאר אז מען גייט נישט ברענגען קיין בשמים. יעצט וואס מיט א לעכטעלע? גיי איך יא מאכן די ברכה פון בורא מאורי האש צו נישט? אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי יעקב בר אידי אבל לא על האור, אויפן אור אויף דעם קענסטו נישט מאכן קיין ברכה. פארוואס? ווייל די גאנצע געדאנק פארוואס איך מאך בורא מאורי האש איז דאך צו דאנקען און לויבן דעם באשעפער אויף בורא מאורי האש, אויף דעם וואס האט באשאפן דעם ליכטיגקייט, דעם פייער וואס האט באשאפן. ווען האט ער דאס באשאפן? מוצאי שבת. איז פאר דעם יעצט איז די צייט וואס פאסט צו זאגן טאקע בורא מאורי האש, אבער גיין דאס זאגן זונטאג, מאנטאג אדער דינסטאג האט נישט קיין פשט, פאר דעם זאגט ער הבדלה קענסטו טאקע מאכן, אבער גיין נוצן גיין זאגן בורא מאורי האש, דאס קען איך נישט זאגן, און אוודאי נישט קיין בשמים וואס דאס קען איך אוודאי אויך נישט זאגן.